Kasih setiamu nyata bagiku, hikmat kebajikan tersedia bagiku. Sebab Allah sanggup lebarkan segalanya, dan anugerahnya sangat besar bagiku. Aku diberkati, aku dilimpahi, karena Allah sanggup untuk menyediakan. Aku diberkati, aku dilimpahi atas sempurna. Selamat pagi semua anak Tuhan, saudara-saudari yang Tuhan kasihi. Kita puji Tuhan karena kita dapat bersama-sama menyembah Tuhan, dan walaupun tidak di dalam bangunan gereja, kita dalam satu roh dapat menyembah Tuhan kita melalui online. Sebelum kita baca dan mendengar firman Tuhan untuk hari ini, mari kita ambil masa untuk berdoa. Tuhan Bapa Surgawi, yang kami sembah dalam nama anak-Mu Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Kami hari ini puji dan sembah Engkau Tuhan kerana kasih karunia-Mu yang memberi kami satu hari yang baru, hari yang diberi oleh Tuhan sebagai hadiah untuk setiap kami. Sebelum kami mendengar firman-Mu ya Tuhan, kami berdoa supaya Roh Kudus-Mu Tuhan menyediakan jiwa dan roh kami untuk menerima message yang Tuhan katakan untuk kami pada waktu ini. Kami serahkan tubuh, jiwa dan roh kami supaya kami dapat menumpu pendengaran kami dengan firman-Mu. Kami berdoa ya Tuhan supaya kami dapat merendahkan diri dengan kuasa Roh Kudus, supaya hidup kami dapat berubah mematuhi firman-Mu. Segala pujian dan hormat bagi Tuhan di dalam nama Yesus Kristus, Juru Selamat kami berdoa. Amin. Saudara-saudari yang Tuhan kasihi, tajuk khutbah kita hari ini adalah berdiri teguh menghadapi masa kesulitan. Firman kita adalah didapati dari firman Tuhan dari 2 Timotius 3:12 sampai ayat 17. Mari kita baca semua ayat tersebut dari ayat 12. Memang setiap orang yang mau hidup beribadah di dalam Kristus Yesus akan menderita aniaya. Ayat 13, sedangkan orang jahat dan penipu akan bertambah jahat, mereka menyesatkan dan disesatkan. Ayat 14, tetapi hendaklah engkau tetap berpegang pada kebenaran yang telah engkau terima dan engkau yakin, dengan selalu mengingat orang yang telah mengajarkan engkau kepadamu. Ayat 15, ingatlah juga bahwa dari kecil engkau sudah mengenal kitab suci yang dapat memberi hikmat kepadamu dan menuntun engkau kepada keselamatan oleh iman kepada Kristus Yesus. Ayat 16, segala tulisan yang diilhamkan Allah memang bermanfaat untuk mengajar, untuk menyatakan kesalahan, untuk memperbaiki kelakuan, dan untuk mendidik orang dalam kebenaran. Ayat 17, dengan demikian tiap-tiap manusia kepunyaan Allah diperlengkapi untuk setiap perbuatan baik.
Saudara-saudari yang Tuhan kasihi, dari bulan 3 tahun ini sampai bulan ini November, kita telah berhadapan dengan masalah pandemik yang begitu mencabar, rumit, dan sukar. Ini menyebabkan kita tertanya-tanya, adakah ini masa yang terakhir sebelum Yesus datang? Apakah yang kita harus buat untuk menyediakan diri? Oleh kerana akibat pandemik ini, banyak orang di seluruh dunia mengalami hidup susah. Oleh kerana banyak bisnes dan banyak orang yang kerja juga kehilangan pekerjaan, bisnes yang tutup, dan masa depan pun tidak menentu. Dari beberapa ayat firman Tuhan yang kita baru baca, Tuhan mengingatkan kita bahawa kita akan menghadapi masa kesulitan hari-hari yang terakhir. Dari 2 Timotius 3 ayat 12 kita baca sekali lagi. Memang setiap orang yang mau hidup beribadah di dalam Kristus Yesus akan menderita aniaya. Dia kata setiap orang yang mau hidup beribadah di dalam Kristus Yesus akan menderita aniaya. Setiap orang yang menerima Yesus jadi juru selamat menjadi musuh kepada si jahat, yaitu iblis. Rencananya sebagai musuh kita adalah untuk menjatuhkan kita dalam iman kita kepada Yesus. Dalam firman Tuhan, 1 Petrus 5 ayat 8 ke 10, jelas mengatakan, sedarlah kita dan berjaga-jagalah. Lawanmu, si iblis, berjalan keliling sama seperti singa yang mengaum-aum dan mencari orang yang dapat ditelannya. Lawanlah dia dengan iman yang teguh, sebab kamu tahu bahawa semua saudaramu di seluruh dunia menanggung penderitaan yang sama. Dan Allah sumber segala kasih karunia yang telah memanggil kamu dalam Kristus kepada kemuliaannya yang kekal akan melengkapi, meneguhkan, menguatkan, dan mengkokohkan kamu sesudah kamu menderita seketika lamanya. Dialah yang mempunyai kuasa sampai selama-lamanya. Ayat 13. Sedangkan orang jahat dan penipu akan bertambah jahat, mereka menyesatkan dan disesatkan. Sebelum masa pandemik ini, jarang-jarang kita mendengar perkataan fake news, fake notice, fake informasi. Tetapi sekarang kita selalu membaca dan mendengar perkataan ini. Fake picture, fake news, fake info. Roh si jahat sudah meresapkan pemikiran dunia sampai banyak yang ditipu dan terus disesatkan. Oleh kerana itu, kita selalu sekarang mendengar fake news, fake picture, fake info. Tetapi firman Tuhan sudah mengatakan dalam 2 Timotius 3, 1 sampai ayat 4, keadaan manusia pada akhir zaman adalah, dia kata, ketahuilah bahawa pada akhir zaman akan datang suatu masa yang sukar. Manusia akan menjadi pencipta diri, pencipta wang, bercakap besar, berlagak bongkak, mencaci maki, ingkar terhadap ibu bapa, tidak bersyukur, tidak suci, tidak mengasihi, tidak mengampuni, suka memfitnah, tidak menguasai diri, buas dan pembenci kebaikan, khianat, gopoh, angkuh, serta lebih mencintai keseronokan daripada mengasihi Allah.
kita tetap berdoa dan berjaga-jaga supaya tidak disesatkan. Ayat 14. Tetapi hendaklah engkau tetap berpegang pada kebenaran yang telah engkau terima dan engkau yakini, dengan selalu mengingat orang yang telah mengajarkannya kepadamu. Apa yang kita pelajari dari firman Tuhan sejak kecil, hendaklah kita ingat bahwa firman Tuhan itu adalah roh. Oleh kerana itu, hendaklah kita merendahkan diri supaya firman Tuhan itu yang hidup boleh membentuk hidup kita sesuai dengan rencana Tuhan bagi kita. Rencana Tuhan bukan untuk kita hidup untuk seorang diri, tetapi kita adalah anggota tubuh Kristus dan hidup kita hendaklah digunapakai untuk memberkati orang lain dan memuliakan Tuhan. Firman Tuhan dalam Matius 11 ayat 28 hingga 30 mengatakan, "Marilah kepadaku semua yang letih, lesu dan berbeban berat. Aku akan memberi kelegaan kepadamu. Pikullah kuk yang kupasang dan belajarlah padaku, kerana aku lemah, lembut dan rendah hati, dan jiwamu akan mendapat ketenangan. Sebab kuk yang kupasang itu enak dan bebanku pun ringan." Ayat 15. Ingatlah juga bahawa dari kecil engkau sudah mengenal kitab suci yang dapat memberi hikmat kepadamu dan menuntun engkau kepada keselamatan oleh iman kepada Kristus Yesus. Firman Tuhan menggalakkan kita supaya tetap setia kepada Tuhan dalam iman kita dan cara hidup kita. Kita sebagai anak Tuhan beroleh bahagian dalam Kristus. Kita baca dari Ibrani 3:14 yang mengatakan, "Kerana kita telah beroleh bahagian di dalam Kristus, asal saja kita teguh berpegang sampai kepada akhirnya pada keyakinan iman kita yang semula kita ada bahagian dalam Yesus dan hidup yang kekal." 2 Tawarik 1:9. "Kerana mata Tuhan menjelajah seluruh bumi untuk melimpahkan kekuatannya kepada mereka yang bersungguh hati terhadap Dia." Matius 25:21, "Maka kata tuannya itu kepadanya, baik sekali perbuatanmu itu, hai hambaku yang baik dan setia. Engkau telah setia dalam perkara kecil, aku akan memberikan kepadamu tanggungjawab dalam perkara yang besar. Masuklah dan turutlah dalam kebahagiaan Tuanmu." Ayat 16. "Segala tulisan yang diilhamkan Allah memang bermanfaat untuk mengajar, untuk menyatakan kesalahan, untuk memperbaiki kelakuan dan untuk mendidik orang dalam kebenaran." Kita baca dari Mazmur 12 ayat 6. "Janji Tuhan adalah janji yang murni, bagaikan perak yang teruji, 7 kali dimurnikan dalam dapur pelaburan di tanah." Dalam Matius 4 ayat 4, Yesus juru selamat kita sendiri yang berkata, "Ada tertulis, manusia hidup bukan dari roti sahaja, tetapi dari setiap firman yang keluar dari mulut Allah." Yesaya 55 ayat 3, "Pasanglah telingamu dan datanglah kepadaku. Dengarlah, maka kamu akan hidup. Aku akan mengikat perjanjian yang kekal dengan kamu menurut kasih setia abadi yang teguh yang kujanjikan
kepada Raja Daud. Akhirnya ayat 17. Dengan demikian, tiap-tiap manusia kepunyaan Allah diperlengkapi untuk setiap perbuatan baik. Dari Ibrani 13:21 kita boleh baca, Tuhan memperlengkapi kamu dengan segala yang baik untuk melakukan hendaknya dan mengerjakan di dalam kita apa yang berkenan kepadanya oleh Yesus Kristus. Bagi Dialah kemuliaan sampai selama-lamanya. Dari Efesus 6:11 kita baca, pakailah selengkap senjata Allah supaya kamu dapat bertahan terhadap tipu daya iblis. Masa yang sukar sekarang, kita berhadapi dengan berbagai serangan. Dan dalam ayat 12, Efesus 6:12, Tuhan mengingatkan kita, sebabnya kita berlawan bukan dengan darah dan daging, tetapi dengan para penghulu dunia daripada kegelapan zaman ini, para pemerintah dan penguasanya, dan tentera roh iblis di udara. Ayat 13, oleh itu pakailah selengkap senjata Allah supaya kamu dapat bertahan pada masa yang penuh kejahatan dan berdiri tegap setelah kamu melakukan segalanya. Ayat 14, dengan demikian berdirilah dengan tegap setelah mengikat pinggangmu dengan tali pinggang kebenaran, memakai perbenaran sebagai perisai dada. Ayat 15, menyarungkan ke kakimu persediaan menyebarkan Injil perdamaian. Ayat 16, yang paling utama, memakai perisai iman untuk memadamkan segala anak panah berapi si Jurjana yang ditujukan kepada kita, dan kelompong penyelamatan serta pedang roh, yaitu firman Allah. Ayat 18, sambil itu pohonlah sentiasa dengan segala doa dan rayuan dalam roh, serta berjaga-jaga dengan segala ketekunan dan permohonan untuk semua orang yang saleh. Dari Yakobus 4 ayat 7 kita baca, oleh yang demikian taat kepada Allah, lawanlah iblis, maka iblis akan lari daripadamu. Dampingilah Allah, dan Allah akan mendampingimu. 1 Petrus 5 ayat 8, kawallah dirimu dan berwaspadalah, kerana musuhmu iblis merayau seperti singa yang mengaum mencari mangsa. Lawanlah iblis dengan iman yang teguh. Kamu tahu bahawa penderitaan yang sama sedang ditanggung oleh saudara-saudara seiman serta di dunia ini. Tetapi setelah kamu menderita beberapa waktu, Allah sumber segala kasih karunia yang telah memanggil kamu dalam Kristus untuk turut menikmati kemuliaannya yang kekal, akan menyempurnakan, menegakkan, mengukuhkan, dan menenteramkan kamu. 1 Korintus 10:13, setiap cubaan yang kamu alami memang biasa dihadapi orang, tetapi Allah setia menepati janjinya. Dia tidak akan membiarkan kamu dicubai melebihi kekuatanmu. Sewaktu kamu dicubai, Allah akan memberimu jalan keluar supaya kamu mendapat kekuatan menanggungnya. Sebagai rumusan, in conclusion, saudara-saudari yang Tuhan kasihi, cara kita berdiri teguh
menghadapi masa kesulitan adalah untuk hidup di dalam firman Tuhan. Ambil masa berdoa setiap hari dan teguhkan iman kita dalam Yesus bahwa Dia tidak akan meninggalkan kita. Musuh kita si iblis rencana untuk menjatuhkan kita setiap hari. Kita harus melawan iblis dengan firman dan iman dari Tuhan. Dalam masa pandemik ini yang menyebabkan banyak orang melalui kesusahan, gelisah, masa depan yang tidak menentu, dan penderitaan, hendaklah kita ambil masa untuk berdoa. Kekuatan kita adalah dari firman Tuhan dan beriman bahwa Tuhan tidak akan meninggalkan kita. Bagi penutupan, mari kita berdoa. Tuhan Bapa kami yang tetap bertakhta di surga, Tuhan yang mengasihi kami dan mengangkatkan kami jadi anak melalui pengorbanan Yesus yang sempurna. Kami berdoa ya Tuhan Allah Bapa kami, kuatkan iman kami dalam masa dan waktu yang kami sedang berhadapan sekarang ini. Waktu yang sungguh mencabar, waktu yang membawa kegelisahan dan ketakutan. Tabahkan hati kami ya Tuhan, supaya kami hidup setiap hari dalam kemenangan Yesus. Di dalam nama Yesus Tuhan dan Juru Selamat kami berdoa. Amin. Shalom, bagi berita gereja kita pada minggu ini, ingin kami maklumkan bahawa pejabat gereja dibuka pada setiap hari Selasa hingga Jumaat pada jam 9 pagi hingga jam 4 petang. Pada setiap hari Selasa, mari kita masing-masing mengambil masa untuk berdoa sebagai satu gereja, mendoakan perlindungan dan keperluan satu sama lain. Kelompok sel akan berlanjut seperti biasa. Sila hubungi ketua kelompok sel anda untuk maklumat lanjut. Bagi jemaat yang hadir ke gereja, peti persepuluhan dan persembahan telah disediakan di luar pintu. Anda juga boleh memberi melalui butiran bank yang tertera pada skrin. Jangan lupa untuk maklumkan kepada bendahari gereja kita, Deacon Richard Pangeran, sekiranya Anda telah memberi persepuluhan dan persembahan Anda. Sumbangan berjumlah RM10 setahun bagi pelayanan di pusat untuk tahun 2020 masih dibuka. Sila buat pembayaran Anda di pejabat gereja BEM Pelita. Kami di BEM Pelita juga ingin mengucapkan selamat hari jadi kepada mereka yang menyambut pada bulan November ini. Semoga Tuhan sentiasa memberkati Anda dan keluarga Anda. Sekian sahaja berita sidang kita pada minggu ini. Jumpa lagi minggu depan.